Dersa me Şerha Mînhacê Mehellî Cînayeta Ebdê ku ebd cînayetekî bike ew ê malê wî tune ew ê çawa bibe çi bi cê bikin bi çawa vî zirar anîka ew ê çawa bê ödemişkirin. Îca got Feslun Malu cînayetil ebdî malê cînayeta ebdê yanî ebd cînayet bike bi sebebê wî mal lazim bibe ewî malê wê çawa be. Îca vê cînayeta bi en kanet geyra emdî. Cînayeta emd be zatî qisasiyet e. Cînayeta emd nîn be a xeta be. Ew emden ya emd e we ufiye ala malî. Hema bila ev qasa bide em ê wî efû bikin wî cînayet nakin wî nakujin. Qisasiyetê û bila mît nakin. A malê cînayeta ebdê yeteallequ bi reqebetihî. Xwe digire bi stiyê wî ve xwe digire. Yanî mana ku xwe bi stiyê wî ve digire em ê wî bifiroşin, perê ku çi dike em ê ji bo wî perê deyera wî ew malê ku ketiye stiyê em ê wî deynî bide mîşk. Welî seyîdihî ji seyîdê ebdê re bey'uhu beya ebdê laha ji bo cînayetê re ey li ecliha ji bo eclê cînayetê. Weya bey'uhu ew teslîmuhu ya teslîmkirina ebdê li yuba'e ji bo ku ebd bê firotan fîha di cînayetê de ji bo xatirê wê cînayetê bê firotan pê çiqa deyer dike pere dike heqî bidine xwediyê cînayetê. Yeteallequ bi reqebetihi we li seyyidihi bey'uha we fidauhu bil eqelli min qîmetihi we irshiha. Û ji ji ewê re heye malul çi got malu cînayetil abdi yeteallequ bi reqebetihi we li seyyidihi bey'uhu laha we fidauhu bil eqelli. Û bike fidye bil eqelî bi hindikê mîn qîmetihî ji qîmetê ebdî û we urşiya ji urşa cînayetê. Yanî qîmetê ebdê, urşa cînayetê em ê hevdu bidine ber hevdu ji her cihê en hindik kî ca be em ê li gorî wî hindikî bidin. Em ê ev ya bikin fidye li ber wan e. Tamam. We fil qedîmî, qewlê qedîm da, yifdîhî ebdê dike fîda bi urşiya bi urşa cînayetê balîxen ma belexe digihîje kê derê bila qedîş. Çima liennehu lew sellemehu eger ebdê teslîm ke rubbema bî'e bi eksere min qîmetihî belkî ji qîmetê xwe daha bêtir bê firotanê. Ê wexta ku ji qîmetê xwe bêtir bê firotanê ku urşa cînayetê bi cî bîne daha baş e. Ê ev ya tam ter ters çêbû. Ê ev ya qewlê qedîm e. A qewlê qedîm vê bira bi irşa xwe be ne wisa? E yiftî bi irş ya. Tamam tamam. Ew ê nafiroşe ew ê bi irşa wî wî bide. Hindî ew irş çi dibe bira bibe. Zêde dibe kêm dibe ji me re eleqedar nake. Ew wî cînayet kiriye ev irşa xwe cînayeta xwe jî tê dayîn. Çima rubbema rubbema yebî'u rubbema bî'a bi eksere mîn qîmetî ji qîmetê xwe bêtir değertir dihatê bêtir tê firotanê. Yê ku hate firotanê ewa xwediyê cînayetê belkî kar dike. Wel cedîdu ma yu'teberu ma ye'tebiru hadel îhtîmal. Ev îhtîmala ku bî'a bi eksere mîn qîmetî îhtîbara vî awayî nake. Ve te'tebiru l-qîmete ve tu'teberu l-qîmetu yewmel cînayet. Qîmetê wî roja ku cînayet kiriye qîmetê wî çiqas e, îhtîbara qîmetê bi wê rojê ye ne bi roja bey'ê ye, belkî bi daha zêdetir bê firotanê, kêmtir bê firotanê ne bi roja cînayetê değera wî çi bûye, qîmeta wî ev e, zêde nabe kêm nabe. Weqîle, qîlekî gotiye, El-qîmet gotiye yewmil cînayetî nîne, yewmil fîdaî, roja ku ê fidye bê dayînê, a qîmet ew roj çi be ev e. Wela yeteellequ bi zimmetihî me'a reqebetihî, hem xwe bi stîyî ve bigire hem bi zimmeta yî ve wisa nabe. Me got bi reqebeta yî ve xwe kir, ê bê pêfirotanê heqî bê dayînê. Îcar ku bi zimmetê ve bigire, ê bê sekinandin heta ku azad. Azad bibe û îcar ew rabe bişixule û evî deynê xwe bide. Belê. والثاني يتعلق بالذمة والرقبة والرقبة مرهونة بما في الذمة. ذمتي بدقرة استيوجي مرهوني بما يكون ذمتي فإن لم يوفي الثمن به ما يفرط اگر ثمني وي فريق ما في فروت حقي توشا جنايته ويدرنخص طولب العبد بالباقي بعد العتق. ايه ما يجي تبشتي عتقي ده عندك. اما الطلبة جيب كنا بين قوي الدنيا. ولو فداه بفدية ثم جنى تبرا ديسا جناية كر سلمه للبيع أو يتسلم كيف فروتان ثم ليباع جبوك بفروتاني أو باعه يا أي أو فداه يا أو فدية. أو تكفي يعني أو باعه نمينا راجبات شو مثلا باع بفروش السيد و أو فداه يا يكفي فدية. جبر أو قايبة يبدأ برابط كما جا ولو جنى ثانيا قبل الفداء دبريك فدية داني جاردن رابو جنايات يدك باعه فيما بفروشة هل جنايات أو سلمه ياوي تسليم بك ليباع جبك بفروطان فيهما حقي هل جنايات أو فداه بالأقل ياوي كفدية بأنندكي من قيمته والأرشين. قيمته والأرشة هل جنايته كي جا عندك بيه كفدية. يعني مثلا چقاس که قيمة بيت که 10,000 ارشت كن چقات كن 7,000 أنا قليل چقاس ارشين أنا بقول ارشين 7,000 بيجي. وفي القديم بقول قديم دا يفديه بالارشين أي يفديه بدأ بهردو ارشا. كما لما تقدمت درباس بي وبلكي زيادة بيت. ولو اعتقه أو باعه وصححناهما وآزار كير ويا ربو يفرو وما آزار كرنو فروطاني قبول كير أي قلنا بصحة ما هو القول الراجح في اعتاق الموسري وزنجين با آزاد به. كو يعني سيد سيد زنجين با سيد زنجين با أبيات فروطان بله. آزاد كرن geçerliye çünkü mal سيبا قرتيه كاره بجاء الدفايدة. والمرجوح وهو القول الراجع في اعتاق المشري والمرجوح في بيعه. قول راجح اعتاق المشري دا اعتاق دبا والمرجوح دبيع عويد فروطانا ودا بيكي ولو اعتق او باع وساحناهما مرجوح دمك دبي ناو خط الصلاة. يعني المرجوح دبي نايف فروطان. يعني راجح اعتاق اوكي اعتاق قبول دبا فقط بيع عويرة مرجوحة يعني نايف فروطاني فدية اللي بيداينه چتره يعني فدية ولا رغبة دات. تبكي أولي لو الفدية تنشر أو أعتقوا أو باعوا يا ضد أو أعتق ولو أعتقوا أو باعوا يا يا أعتق يا باع شو أعتق قول راجح ده قبوله باع قول راجح ده نقبوله يا راجح يقبلناك يعني كنت مرجوعة فرضا. راجع إعتاق قبوله أما بيع نقبوله نعم. بيعوي مرجوحة يعني كنا فروطاني شيتره حتى يكون أو أوي جنايات إلى فروشة تم أما رو مش برخو بفروشنا. دي أوي يقول جنايات إلى فروش ولي سيدي بيعه لا جناياتي هي بري جنايات فروش. بيكي ولو اعتق وباع وصاح ماما دبري جنايات ده. أما بري جنايات يعني نام عبارة بري جنايات بري دائما حق الجنايات ده برابط فروش ويا أظابك أويا فروطنا ومرجوعة فقط توكاوي اعتاق وراجع. تمام. بري زنجير. تمام. أو قتله. Yaxud seyid rabe wî bikuje, feda wê fidyeyê bide lüzûmen wucûben bil eqelli min qîmetî wel urşî qet'a. Wî bikuje wê fidyeyê bide yanî di van her du duruma de. E'teqehu, ba'ehu ew qetelehu. Yanî wî bikuje jê difilte. Divê karê wê karê min ew e serê min bi te re di belayê de ye. Ez te bikujim ez ji bela te bifiltim hema ku wî bikuje jî îja ew ê îja fidyeyê bide. Her sê madda binere, E'teqe, ba'e, qetele, feda lüzûmen bil eqel. Her sê madda. Bil eqelli min qîmetihi wel urşi qet'a, kesinlikle. Çima? Li te'ezzuril bey'i bi ihtimali ziyadeti. Yani çimkî bi îhtimala zêdebûnê bey'a firotan îmkansız e. Çimkî roja cînayetê ji fiyeta wî çi be ji xwe ew. Weqîle, qîlê gotiye, fîhî el qewlan. Yanî di vir de e'teqe, ba'e, qetele, feda û bieqelle me got na qîle du qewl hene. Ew qewlê racih û qewlê mercuh. Qewlê racih û qewlê mercuh ew e ne? He. Du qewl hene. Ya va bêje her du qewl jê ev. Yiftîhî bil urşî. Ev ya ku bil eqelle min qîmetî wel urşî. Îca ev ya ne dibê yiftîhî bil urşî ev ya qewlekî ye. Û ê dinêka jî elhalle bil qîmetî. Belê bil qîmetî. Belê. Yiftîhî bil qîmetî. Belê. Felew herebel abdu. Belê. Ebd cinayet kir û revî. Belê. Ew mate yan mir beriye seyîdu min ulqetihî. Belê. Seyîdê wî ji îlîşkiya wî tê birîn. Belê. Îlla îza tulibe femene'ehu. Îlla cinayet kiriye xwedî cinayeta wî bixwazin ew jî nede wê gavê feyesîru muxtaren seyîd dibe muxtarê îfîdaî. Îfîdaa wê re muxtar e we xeyrî zalike. Şewa zora. Îlla îza talebe femene'ehu. He? Îlla îza talebe minhu. Ji seyîdê bixwazin. Tulibe minhu femene'ehu. Jê bê talebekirinê bê bide û ew jî nede. Ê reviya ew ê çawa bide? Berî revê. Felew herebe el-ebdu ew mate berî es-seyîdu îlla îza tulibet berî revê da jê bê xwestinê û ew jî mene'ehu. Tamam xweş. Tamam rast e rast e. Feyesîru muxtaren lî fîdaî ji fîdayê wî re dibe muxtar. Erê. Ku nede yanî elametê ez berva didim. E, wisa ye. Me got kî felew herebe ew mate berîye îlla îza tulibe. Îca dibê kî we xeyru zalike sadiqun bi en lem yutleb minhu ew tulibe we lem yemne'hu. Dibê îlla îza tulibe femene'hu. Îca xeyrê diya. Xeyrê diya çi ye? Xeyrê tulibe û mene'e çi ye? Xeyrê diya sadiqun bi en lem yutleb. Neyê talebekirinê. Ew tulibe we lem yemne'hu. Taleba yî bike bê kirinê, bê ka bide ew jî nebe engel. A wê gavê eleqedara wî tune ye. Eleqedara wî tune ha rast. Tamam. Welew ixtara el fidae, eger ku ez ê fidyeya wî bidim, fel asa enne lehu rucu'e we teslimehu liyubae. Yanî bêje ez ê fidyeya wî bidim, kare eviya jî bike. Kare vegere, ê wela nikarim bidim. Wa fidya wî ji urşa wî, cînayeta wî ji miheqê wî zêdetir e yanî. Ava teslîmî we dikim û ji bo bifiroş. We teslîm ew teslîma wî bikin li wî bae ji bo bifiroş. Wesanî yelzemû l fîdaû, fîda lazimî ye çimkî carekî qebûl kiriye. Nikare be. Pekî ev mir pirekî carîkî wî heye, jê sebî yî jê çêbûye, sebiyê seyîdê yî jê çêbûye, navê wî bûye Ummul Weled. Îca ev yî Ummul Weledî cînayetê bike yê çawa bike? Îca bê weyîftî Umme Weledî caniye lüzûmen ew ê fidye bidin. Çima? Lî îmtînaî beyne. Nabe yanî ya ka bîye pîreka wî ya çawa yê pîreka xwe bifiroşe? Belê. Yanî ew ê ew ke ew ê fidya wê bide. Belê. Lî îmtînaî bey'îha çimkî firotana wê memnû e. De îca ew ê fidye bide bil eqellî min qîmetîha wel urşî qet'a. Ji urşa cînayetê û ji qîmetê kîja hindik be ê wî bide. Belê. Weqîle fîha el qewlanî. Du qewl tê de hene. Ew çi ne ew qewl? Ehaduma yifdiya bil urşî. Men. Bi urşê fidye bide ebeden. Tamam. Ve tu'teberul qîmetu qîmetê wê jî yewmel cînayetî. Tamam. Ve qîle tu'teberê qîmetê wê yewmel îstîlal. Dî ku kiya Ummul Weled. Evet. Ji Ummul Welediyê pê ve çi değerayî kêm be evî bî ser wê değer kêm. Ew ew ro hîsab be. Ya ji me evdiya kîca kêm be wî. Evet. Ve cinayetu ve cinayatuha kevahide. Evet. Bilhassa. Evet. Çend heb cinayetê bin wekî tek cinayet. Evet. Feyifdiha ew ê fidya wê bide bil eqelli min qîmetiha vel urş. Tamam. Ji van her yek Qîmeta wê urşî cinayeta kîca hindik be ew. Evet. Feteşteriku ashabul uruşi Evet. uruşi zaideti alel qîmeti fiya müşterek ev bibin bil muhasati. Evet. Bil muhasati. He bihissedari. Mesela çawa kan tekune elfeyni Tamam. vel kıymetu elfe. Evet tamam. Uruş 2000 kıymet hazane. Evi çapkin eci gelekin ev her iki peşet kağıdı hudusine edne kama. Ma, evet. Vesani yifdiya kavli didiya fidyayı bir de fi kulli cinayetin bil akalli min kıymetiha ve urşi tilkel cinayet. Evet. Ve en hindi kıymeti ve akalli kıymeti ve o urşa ve cinayeti. Ki cehendik mi? Kim be Eyüp'de. Evet buyurun. Tamam. Ve salisu kesan. Ev yifdiya fi kulli cinayetin Min aqalla min qıymetiha ve urşi tilkel kıymeti ve urşi kesani in vaka'atil cinayetu saniyeti ba'de fidai dünya. هي أبا الديان ندانا كتا يعني أبا أول هي ندانا كتا الديان. لا أول دانه وهي جنايات شيء. ها تمام. بعد فداء الأولى. وكالأول صالح وكي قولي أوله. قولي أول شبو هو فيفتيها بالأقل من قيمتها ولا ولا إن أخر الفداء إن أخر الفداء عن الجنايات. أجل جنايات فديات تأخيري تربن. جنايات فديات تأخيري تربن. أبي قبيتشي أبي أقل برشي برشي أو قيمة. أبي أقل. ماله. أنت يجي بغن. والله ما نجيب بغن ما باش تمام. براب قدر براب قدر زرا. يا الله. كرنا ما يالو. اره قدر إن شاء الله. ويو كشافي بابرب قدرنا. والله بابرا ناخن. ماله. كشاف زيوم خنا. ماله. فصل في الجنين. ماله. Tabii ki dizi ki diya Xudaya yekil diya yıkıstı ev sabi mirî hate dünya. Evet. Fil ceninil hürril müslim. Tamam. Cenini hür nekule o Müslüman. Mele. Advi da gurretun bir gurret diye. Mele. İnin fasale eğer kuş diya xu bibe meyyiten miri de ica infasale bi cinayetin ala ummi. Muessiretin fihi teşhir ev kira cenini dak. Evet. Mesela kedarbetin kaviyeti darbeki külmeki pinki doktor kiye İngilizce ve xasiye. Mehmet Ali Kılaya beni. La latmetin hafifeti. Ne yumruk hafi. Şeytan ki mesela çabe ve xasiyet bu ev namre beni. Sahip namre. Beni. Fil cenini gurretun infasala meyyiten bi cinayetin fi hayatiha ev mevtiha. Hayata dida ya çeşitli mevta dida. Yani demiri yani demiri demek sahibi, demek sabi sahibi. Sabi sahibi. Yani çünkü nefes nefes adı destina hatta nikun müddetkici devam dike. Belê. Dibê ev fî heyatîha ew mewtîha ev ya mutealliqun bi înfasale. Belê. Dibê fîl cenînî ğurretun în înfasale fî heyatîha di heyata dê de ew mewtîha di mewte de. Belê. We keda dîsa ğurret lazim e în zehere bîla înfîsalî. Eger zahir bibe bê ku ji dê qe nexetir. Mesela bi xurucî re'sîhî mesela meyîten fefîhî el-ğurret. Yanî mesela kungî yumrixkî lê xist zikê wê xist û serê sebiyê derket derva mirî dîsa wê ğurretê bike. Yanî munfesil nebe jî bil esah. Çima? Li tehequqî wucûdîhî çimkî wucûda wî muheqeq heye yanî sebî wa heye. Tehequqî wucûdî. Wesanî qewlî didiya yu'teberu fîha di ğurretê de înfîsal û gere tam biqete. Ve illa ey ve in lem yenfesil ve la zehere bil cinayeti ala ummihî ne were? Eger ji dê nexete û me got kî ve keza în zehere bîla înfîsalî jî ne got. Bi xurucê re'sî mesela meyîte. Îca got ve illa ey ve in lem yenfesil ji xwe ji ew derneke, ji hemlê derneke. Ve la zehere bil cinayeti ala bi cinayeta li ser ummet bi xwî yanî bi serî merî jî derneket. Ne were? Fela şey'e fîhî. Tiştî tê tune, çima? Li'enna lem neteyeqqen wucûdehu, wucûda sebiyê me yeqîn nekiriye. Yanî belkî sebî tune be a, ne wisa? Belkî tune be lê. An diya wî Tiştî miriye tune belî nebe. û eserê hemlê jî tişkî li serê tune, belê. Ew infasala heyyen bi cinayetin ala ummihî, ji diya xwe sax hate dinyayê, we beqiye zemenen bîla elemîn, bê elem ma, sümme mate fela damane fîhî. Çima? Lienna lem yeteheqqeq mewtehu bil cinayetî. Ha, bi cinayetê nîne ew tişkî din miriye, belê. Ew belkî şortê We in mate hîne xerece, wexta ku derket û mir, ew dame elem û elema wî dewam kir û we mate mir, fediyetû nefsî, ya ğurret nîne diyeta nefsê. Yanî wê qûna merivkî bû. Lienna teyeqqenna heyatehu yeqînen we sax e weqed mate bil cinayetî. Cinayetî dikir. Welew elqet eyl mar'etu bil cinayetî aleyha cenîneyn. Du hesebî ji ber çûn. Fe ğurretanî fîhîma. Ew yeden destekî derket. Fe ğurretun fîha, ğurretek di wî yedî de heye. Çima li zennî enneha bil cinayetî banet, ev ya bi cinayetê ji xwe yê xwe qetiye, banet minel cenînî lezî teheqeqe bîha, ew cenînê ku miheqeq bûye ev dest pê demekî bi cinayetê ji wî Ew dest jê qetiye, ew dest destê wî ji kokê filtandine, qetandine, belê. Ve keza lehmun, goşt were, qalil qewabîlu fîhî sûretun xefîyetun. Pîrika, pîrika got, sûretê însana te de heye. Ey ela xeyrî ehlil xeberetî, xefîye li ser ne ehlê xeberê, er ser ehlê xeberê ne xefîye. Xefîyetun ela ehlil xîbretî seyda, xîbrete ne xeberete. Ela xeyrî ehlil xîbretî. Yanî ehlê xîbretê ji xwe zanin. Ehlê. Qalel qewabîlu fîhî sûretun xefîyetun, ev xefîyetiya wî jî xefîye ela xeyrî ehlil xîbretî, ne li ser ehlê xîbretê xefîye, li ser xeyrê ehlê xîbretê xefîye. Ehlê xîbretê ve ne xefîye li ser wan ji xwe, belê. Li ser wan ne xefîye, wisa dibêjin. Qal wekeza lehmun. Dîsa, dîsa ew ê bida. Wekeza yanî dîsa, dîsa ew ê xwînê bida. Belê. Qîle ew qulne lew beqiye letetewwere. Belê. Eger ku bê gotin veya xewabil bibêjin, eger ku bimîn ma bimana ew ê însan bibiya însan, ey dîsa fefî ğurretun. We în şekkekne fî tesewwurî lew beqiye, eger ku bimîne jî îdam ê bibe nebe, wisa şibelî bin, fela ğurrete fî qet'a. Kesinlikle ğurretê tune. Tune, belê. Pekî ya tirbê ğurre ğurre di cenîn re ğurretekî bide ka ğurre çi kero? Em vê fam bikin he. Yanî wehiye el ğurretu ebdun ew emetun mumeyyizun selîmun min eybî min eybî mebî'î. Tamam. Ğurret ev e, ebdekî weya carîkî ku mumeyyiz be û selîm be ji eybê firotinê welew radiye bi qebûl mebî'î caz. Eger ke me eybdar e ama xwediyê ğurretê bi eybê razî bibe dirust. Ew jî ew jî dibe ğurret belê. Ew ji xwe bê razî dibe ji me re dibe. Yanî ku bûk bi dilê zavê çi ku li birê xelqê. Belê. Welew radiye bi qicaze. Wel asah qebûlu kebîrîn lem ye'cez bi haremîn. Belê. Asah ew e yekî ku yaşlî be jî bi yanî bi herem îxtiyariyê pir tît ew nebîye yîpranmîş nebîye ew jî dibe. Dibe çi? Ew jî dibe ğurret. Yanî ji ber ğurrê ve ew jî qebûl dibe. Ha, belê. Ne ji ber ğurrê ve ebdê dide ya. He. Ya ji ber ğurrê ve ew ew îxtiyar yaşlî jî dibe ku pirrî hilhilî nîn be. Belê. Yanî ez wina demekî di ber ğurrê de di ber ğurrê de mal nayê danê ha. Xwîn yanî. Wana ewa ye bisekine. Belê. Yanî wana ew çi dibêje em ê li gorî xeber din. Paşê tiştên dîka bêje em em yaniş bikin eyb dibe zanî. Belê belê. Ha. Îca welasa qebûlu kebirîn lem ye'cez biheremîn wesanî la yuqbelu ba'de îşrîne wesalis la yuqbelu ba'deha fîl emed. Di cariyê de piştî bîstî qebûl nabe. We ba'de xemsete eşere sineten fîl ebdî di ebdê de jî piştî 15 saliyê qebûl nabe gere berî 15 saliyê. Çimkî ev ya hê gênc e, nazik e. We yuşteretu bulûguha qîmete nîsfî uşrî diyetî. Şert e bulûguha, bulûga cariyê qîmete nîsfî uşrî diyetî. Uşra diyetê çi qas e? Uşra diyetê 10 deve. Nîvê uşra diyetê çi qas e? 5 deve. 5 deve. Yani ev cariya ku em ê bikin ğurre, ji ber ğurreyê ve bê dayînê gere en hindî değera 5 deva bi têra hebe. Hebe, belê. We we xemsû min el îbil. Belê. Fe în fuqîde. Belê. Eger 5 deve nebe, tune be, Nîvê uşra değera 5 deva nîn be. Belê. Fe xemsetu eb'îretin bedelaha. 5 deva em ê bedel bidin. Bedela. Ê ji xwe 5 deve jî nîsfu uşrî diyetî bû eynî ye. Erê. Na ferq ye binê. Di ve da mêrik got, We yuşteretu bulûga qîmete nîsfi uşrî diyetî, bulûga cariyê we ya emetê, bulûga emetê bigihîje ew xasî. Tamam. Fe în feqedet eger ku negihîjê kî. Negihîjê jî tê ew qa bidî sa. Ku bigihîjê tê ew qa bidî ku Fe xemsetû eb'îretî wê gavê 5 deva bide bedena. Tamam. Yanî değera wê negihê 5 deva ew ê 5 deve bide. Ê tamam. Bedena. Belê. We qîle la yuşteretû bulûgûha ma zikîre bigê değera nîsfê uşra diyetê ne şert. Belê. Felîl çi giyate? Felîl felîl feqdî qîmetuha ala haza. Ve qîle la yuşteretû bulûgûha ma zikîre felîl feqdî qîmetuha ala haza. Ser vê gotinê, ser gotina xîlê, wexta ku yanî feqd be negihîje, felîl feqdî qîmetuha ew qîmeta wê cariyê. Yani negîje negîje qîmetê nîsfê diyetê. Nîsfê uşra diyetê. Negîje. Ew ê gavê qîmetê cayê. Yani. Yanî şert nîne, şert nîne bilo wiha mal bikîre, bikîre nîsê diyetê. Yê qelîl feqdî wexta ku nîsê diyetê tune be ê qîmeta Cariyê bide. Ew ê qîmeta yî. Erê. Yanî qîmeta 5 deva bide. Erê. Hala. Weye ev diyet ya ev ğurret liweresetil cenînî. Liweresetî, liweresetil cenînî. Ez ulan weye liweresetil cenînî. Warisê cenînî. Tamam. Yanî bavê wî, diya wî, wan. Tamam. Yanî tunin ew e, bav û dê başka tun. Belê. Bi teqdîrî înfîsalî heyyen sümme mewtî diyelim. Tabi, ager ew Yanî çawa waris? Ediyana ediyana hê yanî kî wî dîtin ku bûn warisê wî. Îca em ê bêjin efendim sax bû û paşê mir ê eviya jî bû ev mirina wî jî bû çiqas bû pere evî pere anêka dimîne ji diya wî ba. Erê. Û birayî hebin ji bira ku ba hebe ji bavê re Yani waris warisê wî kî bin ew ê bigihîje warisê cenînê belê. Ve alel axiretil canî en kanet cinayetu ew şibe emdîn ew emeden bi en qesede geyrel hamilî fe esabaha ew qesedaha bima la yueddî ilel îzhaqi galiba ew bima yueddî ileyhi ve qîle în teammede fe aleyhi el emdu fil cenînî. Walla ev ya ev ya genel kir ha. Ev ya yanî çi qesden be ez olam çi emden be çi şubê emdê be û çi xetayen be tev jî çû ser aqîlê. Tabii. Ve ala aqiletil canî caniyê xetaen kanet cinayetuhu ew şibe emdîn. Tamam. Ew emde. Ya şibê emdî Bi-en qesede geyrel hamilî fe esaba. Binê. Mesela fe esaba qesda wî kiriye, bi-en qesede xeyrê hamilî fe esaba ev ya xeta ye. Ew qeseda bî ma la yuedî îlel îcadî galîben genelde yanî ji berê serî naçe ev ya şibê emdê ye. Ew şibê emdê ye. Ev ma yueddî îleyhî av ya emden e. Galîben îlel îcadî galîben ew bîma yueddî îleyhî av ya emden. Av emden e belê. Yanî hem qesda wî kiriye û hem tiştê ku pê yanî ku ew ê pê bimire yanî ev Pê serî ji berê diçe, serî ji berê diçe a. Belê. Ve qîle în teammede eger qesd kiribe fe aleyh. Belê. Li ser caniyê. Ê. Eger ku emd nibe li ser aqîleyê. Erê. Wel ewwelu, qewlê ewil ku dibê fe ala aqîletil canî diya, Yenfîl emde fîl cenînî, Di cenînî de emd tune ye. Çima? Li'edemî tehequqî, tehequqa cenînê tune ye. Yanî savî ne li derva ye, ji ber savî ne li derva ye, îndî ew ew emd nayê hesabê. Emda wî jî xeta ye tê hesabê ya. Edemî mubaşiretî bil cînayet. Mene. Yaxud de ege welew sebî be jî, sebîyê zikê dê be jî, qezayê ew be jî, hema li wî naxe, li diya wî dixe. Ah. Ev ya dibe dibe şubê emdî, belê zo. Ve zahirun ennehu la qisase fî, qisasiyet tê tune, ve nassa aleyhi fîl ümmî, di ümmê de jî nas kiriye, ve teqeddeme hedîsu el gurretu ma'a diyetî fî feslî lizûmiha el aqîlete. Belê. Û derbas bû di hedîsa El ğurretu ma'a diyetî. Bi ğurretê re diyet heye û di wê behsa ku me got lazim e ser aqîlê ew derbas bû belê. Lizûma ew kê diyetê ku lazim e el aqîlete û ğurret jî lazim e a dûr ew jî derbas bû. Belê. Bes e wel cenîn li. Ez ulan maye sê rêz û tê serê feslê û. Wa. Erê erê dewam bike dewam bike. Ev ya ji xwe rehet a. Wel cenînul yehûdî, sebiyê yehûdî ewî nesranî. Qîle ke muslimîn we qîle heder. Ha. Wel asa fîhî ğurretun ke sulusî ğurretî muslim. Ha. Sêyeka, sêyeka ğurra muslim heqê wan jî heye. Ğurra muslimê çi bû? Dehyeka nîvê dehyekê. Nîvê Nîvê dehyekê bû. Nîvê beşa diyekê bû. Evê vana jî îca ez zonim sêyeka nîvê dehyekê ye. Belê. Sêyeka nîvê dehyekê yanî deve û tiştî dika. Tamam, tamam. Kerem ki. Here, here. Sivik be here. Kema fî diyetî. Belê. Îca wela safî gurretun ke thulusî gurretî muslimîn kema fî diyetî çawa diyeta wî de wisa ye. Belê. Wel cenînu reqîqu îca cenînê ku reqîq be. Yanî sebiyê kole zikê diya xwe de. Erê. Cînayeta wî çawa ye? Tamam. Fî uşru qîmetî ummîhî. Dehiyeka qîmetê diya wî. Dehiyeka qîmetê diya wî. Ah. Qîmetî diya xwe ela mîzanî îtîbaril ğurretî ser ölçüya îtîbara ğurretê ku Fil hurrî me gotibû bi eşrî diyetî ummîhî me gotibû ya el misawî li nîsfî eşrî diyetî ummîhî el misawî li nîsfî eşrî diyetî. Diyetî el muteqeddime derbas kir ya. Te diya zonan me got evê evê hurra me got nîvê dehiyeka wî nîvê dehiyeka xwînê ye. Ê eviya jî nîvê dehiyeka diya wî ya. Nîvê dehiyeka diya wî. Tamam. Here. Weqîle yewmel îcihadî. Belê. Yewmel got nîsf diyetil muteqeddimî yewmel cinayetî qîle got te yewmel cinayetî ne yewmel îcihadî. Erê ev ya şo derbas ev ya ey derbas bû belê. Belê. Wel qîmetu fil ewwelî ekmelu galiben fi ferdî ziyadetiha ba'dehu u'tubiret ziyadetü feyu'teberu eqsal qiyemî minel cinayetî ilel îcihadî. Yine farz ziyadet ya ba'dehu. U'tubiret ziyadetu. Me got kî ve qîle yewmel îcadî yewmel cinayetî qîle yewmel îcadî wel qîmetu fil ewwelî yewmel cinayetî be ekmelu galiben. Çimkî roya heml danînê qîmet kêm dibe. Ekmelu galiben. Fe in furide ziyadetuha ba'dehu di piştî îcadê de u'tubireti ziyadetu ê ziyade bê îhtîbar kirin. Erê rast. Me. Fe yu'teberu eqsal qiyemî en eqsayê qîmeta min yewmil minel cinayetî ilel îcadî. Tamam. Di roja cinayetê hetanî bi hemla danî. Çiqa kîjan en zêde be em ê wî îtîbar bikin. Belê. A deyja me got kî ve ğur ve ve fî çi wel cenînu reqîbu qîqu fî uşru qîmetî ummîhî ev ya jî lî seyîdîha. Erê. Li seyîdê wê re ye, lî milkîhî el cenîne. Çimkî malkê cenînê seyîdê wê ye. Tabî tabî, eynî wisa. Yanî ola bi mêr be jî malkê wê mêrê wê nîne seyîdê wê. Belê belê. Ew ew cenîn ê wî ye. Belê. Kolê wî bû. Kolê wî date hesabê. Belê. Ve în kânet meqtû'eten ey meqtû'etel etrafî. Tamam. Eger ku emet meqtû'etul etraf be. Aha. Wel cenînu selîmü. Wel cenînu selîmü. Cenîn jî. Saxlem e. Tamam e yanî tu uzurkî wî tune. Erê. Quwimet selîmeten fil asah. He. Ew ê ew ew îja bi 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 pîreka ka ku saxlem berawere deyê vedirmişkirin. Ew ê me got Ew ê mesela ev yanî ka min ce ew kir lingê wê jî destê wê jî kiriye em selîm bûna çiqas. Belê bi en bi en tuqedere kezalike li selametiye. Belê. Yanî em ê hesab bikin diya wê Bi en eger. tuqedere kezalike li selametî çimkî tebî selîm e. He. Wesanî la tuqedderu selîmeten li naqsiha çimkî diya wê nuqsan e. Belê. Li Li'enne el-a'dae emrun xefî xulqîyun. E'da emrekî xulqî ye. We fî teqdîrî xîlafî xîlafa xulqîyê da bu'd. Çawa yanî? Yanî çilî sebî û dê yanî dê uzirlî ye tê bê sebî jî uzirlî ye tişkî wisa tune. A rast. Rast. Fî teqdîrî xîlafîhî me got. Xilafa Na diya wê ez olan. Diya wê dibe kor be. Ê hema sabî jî gerek kor were meydanê na? Na. Belê. Welew kana el-cenînu meqtu'al atrafi wel-ummu selîmeten. Tamam. Lem tuqedder meqtu'eten. Dê meqtu'e nayê hîsabê fil esah. Belê. Çima? Li'enne nuqsanel cenînî qed yekûnu min etheril cinayetî. Belê. We layiqu el ihtiyatu we teqlîdu. Layiq jî ku merd ihtiyatê bike, selametiyê bêje, selîm e û em heqê canî de jî en axir çi be em ê xulam bişkin. Mecalsa bêje seyda li'enne nuqsanel cenînî. Binê me got kî welew kanel cenînu meqtu'el etrafî wel ummu selîmeten be lem tuqedder dê meqtu'eten fîle. Me got qîmeta wî uşra dê ye. Erê erê ê. Em wê gavê sebî seqet e diye em ê dê seqet olarak hîsab nekin. Nekin ha. Çima? Li'enne nuqsanel cenînî em vê ku sebî wan nuqsan hatiye, qed yekûnû min eserî cînayetî. Xweş. Ev ya rabiye bi derbê ewa birîndar bîye, erê, çavî kor bîye, e. Derbê ewa bîye nuqsanî tê de pêk tê. Wellayiqu wel îhtiyatu. Elê îhtiyatu we texlîsu em ê em ê barê wî giran bikin û em ê îhtiyat bikin, em ê vê vî sebî saxlem bîye û bi derbê birîndar bîye. Layiq ev e hem. Îhtiyatê em qebûl bikin yanî em ê temam bîye û em ê canî bi heqê canî re em xwe axir kîja be vê qebûl. Xweş e xweş e here ez wan çêbû. We tehmîluhu. Were. Erê erê. We tehmîluhu ey el uşru fil cenîn el reqîqî el aqîletu fil asah. We tehmîluhu el aqîletu fil asah. Tamam. Yani me got uşra cinayeta reqîqî. Ey uşre, uşre fil cenîn el reqîqî de kî tehemula wê dike el aqîletu fil asah. Ew ê aîle bide. Aîla canî ye ha. Tamam. Hima el qewlanî sabiqanî ev jî el azhar du qewl in. Yanî hinka aqîle hinka gote canî du qewl dabare vetûne fî hemlil aqîletî el ebde. Çawa? Aqîle tehemula ebdê dike. We sanîhuma ennehu fî malil canî. Azhara qarşî je di malê canî. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Seyda.